faneleke. Va baleseriwile hi mavholovholo kambe vona va tlherisela hi maribye. Va tirhisile matimba ya vona hikuva a va ri xilo xin'we ku kota Aroni na Huri loko va seketela mavoko ya Muxe leswaku Vaisrayele va hlula nyimpi. Tiko ra Xikwembu ri swi kotile ku hlula nala wa rona hikokwalaho ka vun'we. Vun'we i matimba nakambe ndzi ri vun'we i matimba. Vusokoti bya swi kota ku hlengeleta swakudya hikokwalaho ka vun'we. Tinyoxi na tona ti endla vulombe hikokwalaho ka vun'we. We muntshwa u ri yini hi vun'we xana? U ri yini hi ku sisimuka u tirhisa ntshunxeko lowu u wu kumeke xana? We muntshwa u na matimba, u tiyile a wu tsekatsekisiwi. Sisimuka u tirhisa ntshunxeko lowu u wu kumeke, suka u yima u raharaha. Va heta va hlanganile na xihontlovila. A va tsutsumanga, va yimile va lwela tiko ra mundzuku ku nga mina na wena. Va tirhisile matimba lawa a va ri na wona. Davhida u yile laha a ku ri na nyimpi ku ya kambela vabuti wa yena. A khomile timbuva leti a va n'wi longisile. Kambe a nga tirhisanga timbuva, u tirhisile ribye leri ri nga faya mombo wa xihontlovila Goliyati. We muntshwa, u na yini? U na yini we muntshwa lexi u nga cincaka misava hi xona xana? U na yini lexi xi nga ta pfula lahaya? U khomile yini? Muxe u swi kotile ku pfula Lwandle ro Tshwuka hikuva a kombetela hi nhonga leyi a yi khomile. Xana i yini lexi u pfulaka hi xona lwandle leri u hlanganaka na rona xana? We muntshwa u na matimba. Ndza tiyisisa ndzi ri u tiyile. Ntshunxeko hi lowu, ntwanano na wun'we, hi sweswo ndzi ri a hi swi tirhiseni. Hi sisimuka ku kota hinkwato tinhenha leti nga lwela ntshunxeko lowu. Tinhenha leti a ti yima ti ku hi vahluri hambiloko swi languteka onge hi hluriwile. Van'wana va file, van'wana rifu ri lo va xungeta kunene, kambe a va tsekatsekanga. Va yimile va ku ntshunxeko wa ta, ntshunxeko wa ta. Namuntlha ha yima hi ri nyandza yin'we hikuva ntshunxeko wu fikile. Wu fikile ntshunxeko eka mina muntshwa wa xiviri.